Sally, Blomke. Hey, Blomke. Doe maar bellen. Ah. Nee, kom op. Hey. Doe maar. Hallo? Nee. Goed zo, doe maar. Wat doe je? Doe. Rijntje. Rijssie. En Yveske. Kom maar, Rijntje. Goed zo. Oh. Yveske. Rijssie. Oh. Doe maar, in de box. Kom. Goed zo, Rijntje. Yveske en Rijssie. Korallen. Oeh. Doe maar, Yveske. Yveske, kom. Hey, hallo. Kom. Goed zo, braaf. Nee, Doe. They want to be together. Yeah, you. Peach. Oh. Doe maar, Rijssie. Oh, Glendy. Oh, nou heeft Bibi dus een beetje morst. En iets shiny het op. Spidey. Rijssie. Doe maar.
Kom maar, Rijsie. Kom, Yveske. Kom. Yveske? Kom! Yveske? Kom! Kom maar! Yveske, kom! Kom! Yveske? Kom! Kom! Yveske, kom! Doe maar, Rijsie. Hey, Spidey. Doe maar. Kom maar, Rijntje. Ho. We zijn stop. Ho. Ho. Nee. Ho. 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 Not yet. Nou, kom maar. Kom maar. Of course. Nou. Kom maar. Kom maar. Rollen. En bellen. En Sally. En Blomke. Kom maar bellen. Hey. Bella was lying down when I opened the stall.
Hey, that way. Come on. Goed zo. Braaf hè. Hey Blomke. Hey. Sally. Hey Bella. Did you have some water? Okay, Corolla does that very often. I really don't know why. Over there they have a lot of extra new grass. Because here isn't that much anymore. Hey Bella. Hoi. Hey hey.
Bibi, Shiny, Puck en Skittle. Hello? I don't see them all. Oops. Puck. Okay. Oops. Yeah? You? Puck. Kom maar. Kom maar, Puck. Goed zo. Hey. Sorry. Sorry. I'm going to ride Matilda. Oh, oh. Goed zo, braaf. Matilda. Goed zo, braaf hè. Goed zo. Oké, ik ga dus correct in de box zetten. En ik wil even een filmpje maken, zo van, ze springt eruit. En zodat ik gewoon weg. Brecht. Boefke besto. Nou, ik zet ze er weer bij. Nee, wat doen ze er zo uit, maar Mathilde, die zit nog binnen.